Arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya. Var mı böyle bir güzellik? Şöyle ikisini yakalamışken fotoğraf çekeyim. Bal kadın mantarı. Ebişke. Efsane. Bu sezonun efsaneleri bunlar arkadaşlar. Bakın. 2 adet var. Küçükler de var ama kütür ama yine buna da ille birkaç kurt girmiş arkadaşlar ya. Böyle kartpostallık kurtarırsa evet tamam. Çok az şurada bir iki delik var. Ama mantarımız taş gibi sapasağlam. Haydi sepete.